Belaikia hambai tini chung SB Nagar BC kaisani chung oro jaga thaipong hathai ni simi thaipla hathai bazar jora chung rally khaidani bagoi tabok basalaijak tei charasa ni bisingo chini o rally chainai ambaskang chongmari 12 tarik April no nahoroi ni tini kaisa rally tei campaign chung jotono saimano chini ostito rokhani bagoi chung 12 tarik go chung jekpano keplai tongnai keplai ngwani bagoi bu jara tabok phano phaya khotonai chini takhok tei bukhok rokno chung message ronani bagoi je chini ostito no rokha khainani bagoi chung haste gnangoi election campaign rally khaimani hai chini oro bhaino chini amsayo bo kabangma jaga chung rally khailekha tini oro jaga bhaino SB Nagar BC bo chung tabo oro jaga rally ni bisingtei je tabok phano chini takhok bukhok song busia khotonai rono chung message ronani naibo ani ke chung jotono saimano BJP ni kaisa istiharo chung lokha 14 number istiharo tribal area no remove khaioi borok joto tongmana je ADC no hunai banoknani nai tongo jodi BJP power of phaikhainke borok umhai khaine hunai boroni gosna potro o rokha boroni gosna potro o sakha je chung ADC khomta phaihainke o ADC no jati upojati joto tongmana je ki chhananai hunai borok gosna khaika ge bono chung birod khaioi ne tini o election campaign rally o chung kokti sanai khorangti sanai tani ke omo ADC chini ti prasani bagoi si chhana jago chini tribal ni bagoi si chhana jago oro jaga te katal khlaioi phatar ha ni bororo oro jaga mahaya hai hnuchi Delhi ni parliament o si chhanaoi rokha ge oro jaga BJP bahike boroni party ni istiharo manifesto o mahake ullekh khaikha omo haste ni joto ti prasal lokorok omono accept khaya omo poriskar ge chung tini rally khailene rally o joto phainai chini takhok tei bukhok sono hambaya phar tani ke satung kutungma jorao phan borok chini ti prasani rights chini ti prasani adhikar chini land rights economic rights nini ADC empowerment no tei je khorang ti sanai hinai phaimani bagoi borono bilai bilai khe hambaya phar Joto parawo bubagra. Joto parawo bubagra. Kabang budai pairo noi. Basile kalau. Kabang budai pairo noi.